الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بلوغ المرام، باب صفة الحج ودخول مكة. Lenki darsu 156. O girindana dingira be ya, رمي جمرة العقبة بعد طلوع الفجر. Jamratul Aqaba na sedi kiyen ɲingiyen palle. وعن ابن عباس, nan buga Abdullah ibn Abbas maxa, رضي الله عنهما, Alla ga na duŋe baki hilli maxa. قال, Abdullah ti, قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, Alla faren to dangani ti ganden do kisen ŋa kamma, لا ترموا الجمرة, xa maxa Jamratul Aqaba, xa maxa sedi, حتى تطلع الشمس, ma kiyen ga ɲingi. رواه الخمسة, karagonda hilla, إلا النسائي, ma ga nta Nasa'i, وفيه, a wa hadisa ke di, انقطاع, kuteya. Idan, ke hadisa, أولا, hadisa ke ni kannan xaxayi. Fare sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Abbas i ti kulli Abdul Muttalib remunun di, lemunu a ni a gelli Abdul Muttalib remun ŋa, mana gelli a xabila dunkonun ŋa. Faren ti dangani alayhi salatu wassalam, a ga nda daga wuron naxanen da, a ga nda girnan daga Muzdalifa, a ga nda kiɲonon ŋa, xa maxa Jamratul Aqaba, xa maxa sedi banan tammun kota ma kiyen ga ɲingi. Idan ho hana a dan ke kite. Warni ke do Asma hadisa ke a me girindini. Ma ke a yeti, ho hana ni ke. Hillandi a ga ti وفيه انقطاع, Abul Fadil a ga ti kuten ŋa hadisa ke di. Na sabun ɲa Al-Hasan al-Urani a ken ŋa hadisa ke di. Bajili Kufi. I ti saxuran tere ɲa ni Muslimu da hujande ɲa ta hadisan ŋa. Imam al-Bukhari a ga ga da seede ɲa ta yi. Ma ga nta a hadisan ŋa baka Ibn Abbas maxa munqati'. Ahmad ti Al-Hasan al-Urani a ma mugu gelli Ibn Abbas ya. A ma hadisa mugu gelli ko ya, gelli Ibn Abbas ya. Ay gonun da koy me nanti a ma Ibn Abbas ŋari ya gandi me. Idan Al-Hasan al-Urani a ma hadisa ke mugu Ibn Abbas ya, yani inqita kuten ŋa hadisa ke di. A da mugu koy, manna ga ma toxon ko da, mani lebuna kaman ŋa. A ga da hugunda ga ma kono dangani. Idan inqita ŋa na ŋa da hadisa ni ken ni maniya, da'af ken ni lampenye. Sahih? Idan ken ni hillandi. Sikkandi, Hafiz ibn Hajar rahimahullah, wahamun da kitayre. Yani, haqiqa, na tonŋun bangandi, to a na ŋa na futuni noqu be, ken ma na peti nan tanta darno. Hafiz ibn Hajar, a wo in kollon kamma. A daronten ŋo maxa. A di tanan cusu. Ke xar law jikunni ke be, to a nan cuka humante wa be su darno. O nta to a na su loxono. Sere su tarahum ngan xawa ɲaana dangani, o wa ɲaana dangani. O nta langandini xawa. Amma Ahlu Sunna wal Jamaa, i daga killen ni ke be, to a na ŋa na futunde ɲa noqu be, a futunde ŋa ko ni ti nuxudun xullaxun sababun ŋa. Amma tana, to a na ŋa na futuni noqu be, a malene a kin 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 nanti karsa men ta futunde ɲaana. Tanan xa, ken xa ga hara ga ma futunde ɲa walla ya ga bonondini. To a non intiyen ŋa xosone ɲaani maxandu da domindi. Amma Ahlu Sunna wal Jamaa naxandu gan ke ani, an da sawaban kita, i wa sawaba ke wutu, an da futundi noqu be, a futunde ke ga, i wa ken bangandini, ka hini nuxudun xullaxun ŋa. Na tarahumun xa ga ɲa dangani, nan duwa, nanti yella Alla ga na hinna nda nema, o daga killen nere. Idan Hafiz ibn Hajar wahamun da kitere, ɲaxambin da kita, a ga ti mani karagonda hilla ma ga nta Nasai. Wahamu ɲaani ke Nasai da ke hadisa hilla. Babu ŋa Nasai noxondi, النهي عن رمي جمرة العقبة qabla tulu'i shams. An ga na ke babu hay, hadisa ke, an ga ɲi na noxonde, hadisa ke a ri limoxonu hille. Idan wahamu ɲa nda kita i ra ga ti mani, Nasa'i, ma hilla, Nasa'i da hilla. Sahih. Walakin ken nta hinti hunce la ɲa ra bonondini a daraja ŋa. O ku xa wa kalla o nta to a ke me kita. Walakin yere bane wahamu nda kita yere. Sahih. Rahimahullah bi rahmatihi al-wasi'a. Idan hadisa ke a wa Nasa'i. Sahih. Idan kiti hana. Hadisa na kannan xa koyini ken ni ya soro benu ga ni soro lampunto ŋa, i ga na giri banan tammun wuron kota, Muzdalifa wuron kota, wuron taxanden ŋa, walla xason puxu halle i nda giri nan daga. Hadith Ibn Abbas, a na mani koyini, nanti i nda kiɲono i maxa Jamratul Aqaba, i maxa sedi ma ken ga ɲingi. I maxa ko tunce di ma ken ga ɲingi, hadithan na ke a koyini. Hanan gumunti, i ti haditha ke a lampunte ɲa ga ni, idan o nta hatajini katta mantanayi, katta sharhunde ɲa, o da kona ga dangani, sharhunden ni sahanden ginge ɲugoy. An ga na ti honca hanten na, an na sharhu, nxa an ga na ti honca hante ti ga, sharhunden tanga, idan i ti hadisa ke ni lampunte ɲa, idan hammen ta ɲaana da batte. A kiten ta wutti. Hillandi gumunti, i ti ke hadisa be hay kene ke ya. A wa mani koyini, Asma'u hadisa ŋa no ŋa ken ca hante ɲa ni. Asma'u a ga daga, a di ko tunce di nan cage nan dagi i dingira ŋa Mina, ken palle fajirin ga kiɲa biranbe, a da fajirin calli. Idan a da sedinde ɲa mani kane, fajirin ɲimme kane, diga mar ke inge kane. Ma ke a yeti. Idan i ti Asma'u hadisa ke be a ken ke hadisa sahante ɲa ni. Idan ke hadisa be ha kene ke, i kunti, i wa ka humande ɲaana hadisa no ku hilli do me na kane. Sahih. Ho siren ni kannan kaga ya. Ho siren ni kebe ya. A kama ŋa na kiɲono, a maxa ko tunce di, ma kan paxati, ma kiyen ga ɲingi haxati be. Ke yani ho siren ŋa. Nxa daganten na dangani, madama lampunte ɲa ga na gari no ŋa haxati su ya, a na ko tunce da daganten na da. Idan Asma'u hadisa ke a mani koyini a dagaye. Amma ke hadisa be ha kene ke hadith Ibn Abbas, kena kannan kaga koyini al afdalu, ho hasangunte. Sahih. Idan i kunda mani ɲa, i da ka humande ɲa hadisa no ku hilli do me na kane. Sahih. Sikkandi gumu kun cigi hadisa ke kamma, nanti sedinden ta ɲaana Jamratul Aqaba, banan tammun kota ma ken ga ɲingi. Lampunto benu ga na ri no, a ro ku benu ga ti lampunte, a su ni kiti bane ɲa. Idan arrajih, ho jitanten ke maxa, alhadithu da'if. Hadisa ke lampunte ɲa ni. Asma'u hadisa, ken na gelle hadisa sahante ɲa. Ma ke a yeti, Asma'u hadisan ni maniya, hadisa sahante ɲa ni ken ŋa. Idan gollen na kannan kaga kamma, gollen na Asma'u hadisa ke a kamma soro lampunto, i ga na ri haxati so i wa mani ɲaana, i wa sedinde ɲaana. Honu da ka humande tana dabari gadi. I ti Asma'u hadisa ke a di tana ku benu ga koyini nanti sedinde ŋa gemme. Soro lampunto ŋa na kiɲono ŋa haxati su ya ɲa fajirin kane walla fajirin palle, kiyen ɲingen kane. I ti ke hadisa sehene kannan kaga kamma soro lenjurunto. Asma'u hadisa ke kunce hene kannan kaga kamma soro lenjurunto, a gemme kunna sedinde ɲa haxatin cuya. Amma hadith Ibn Abbas yere ke sehene kannan kaga kamma lenjurun ga nta soro benu ya. I gere Muzdalifa na li. A da ɲi kiyen ma ɲingi hana, i maxa sedinde ɲa ma kan paxati, ma ken ga ɲingi. Idan i kunti soro lenjurunte Asma'u hadisan na ken ɲa kamma da tana. Ibn Abbas hadisan na kanna kaga kamma, ku benu ga yiti soro lampunto, soro lenjurunto ga yiti ya. Xa maxa sedinde ɲa Jamratul Aqaba banan tammun kota, ma kiyen ga ɲingi haxatin be. Jamil, ken be ha kene ke, a ho haram pare ɲa ni ke, walakin al hadithu da'if. Intaha, on toxo ken kamma, al hadithu da'if. Hadisa ŋa toxo maniya, hadisa lampunte ya. Idan sedinden ŋa, a wa gemme maniya, a wa gemme ho sahanten kamma soro lampunton da i na selinden ɲa, i ga na kiɲeno haxati su ya. Sahih. Ken pallo harno kebe di, ken na hadith Aisha, makahe, من أجاز الرمي، رمي الجمرة قبل الفجر. Yemme be ga da ko cuncerinden ŋa ga di dengen ni fajirin kane. وعن عائشة, nan buga Aisha maxa radiyallahu anha, Alla ga na dunge baka maxa, قالت, a ti, أرسل النبي صلى الله عليه وسلم, annabi ɲimmen xindi tiganden do kisen ŋa kamma, بأم سلمة, ti Ummi Salama. Soro benu ga da Qur'ana dursi gelli ya xarun ŋa, faren paxatin ŋa Ummi Salama a gelli ku ɲugonu ya. ليلة النحر, buranden ŋuron kota. Mana banan tammu ŋuron kota. Mana Muzdalifa wuron kota. فرمت الجمرة, Ummi Salamata a da mani ɲa, a da Jamratul Aqaba, a da sedi, mana a da ko cunce di Jamratul Aqaba, قبل الفجر, fajirin kane. ثم مضت, saga ken palle a dangi, فأفاضت, a da mani ɲa, a dangi nan daga tawaful ifada ndabari. صحيح. رواه أبو داود, Abu Dawud haditha ke hilla. وإسناده, a sanadun ŋa, على شرط مسلم, Muslimi shartin kamma. Sahih. Hona hujumu ɲana Hafiz ibn Hajar kamma yere. A ga ti وإسناده على شرط مسلم. Honu ma dunge ta dan ke digame. Sahih. Honu ma dunge tay, honu da hidun tanan koni a dan ke ya. Idan, yere be ha kene ke, hadisa kena mani koyini, nanti Ummu Salama, a da ko cunce di kannan kane, fajiri ɲingen kane. Idan, Asma hadisan ŋa ke kamma, Aisha hadisan pa kamma gadi, idan, al-asah. Ho sahanten ŋa ni kebe ya, soro lenjurunto, a da'afa, soro lampunto, i ga na ri haxati su ya fajirin kane, fajirin palle, ke ɲinga ma ingi kente, i wa mani ɲana, i wa Jamratul Aqaba, i wa ko cunce dini. Sahih. Idan, ke hadisa ga ni maniya, a ga ni dalile ya, kebe ga bane ke sembendini. Idan, o harno kebe di من أحكام الوقوف, yani kebe hakene ko wa dangine ti jange ngan kanyi mena hay. An ken do soro lampunto ngiri Muzdalifa na li Jamratul Aqaba. An ta gana sedinden ɲa, ho santa ga bugu, ŋa ti hadisa ŋa no an ta gemme. A da Ibn Abbas dan ke hadisa futurni. Yani an ke xo xarle manga kannan na maxa daga ho dabar dalle ganta kebe, wallo no jigi jaga ɲin. Mana wallo no la sammendi. Amma gana nga kite ke to an ga tin taban, hona ke kamma makene hadisa lampunte. Sahih, an ga tin jaman na bismillah ini ko cunce di. إذن من أحكام الوقوف بعرفة والمبيت بجمع. Awa gelli sikken kiitu ɲugonu ya, a gelli kiitu ɲugonu ya, nan cigi ti Arafa yi, a do nan wi ti Muzdalifa yi. وعن عروة, nan bugu Urwata maxa, ibn Mudarras, Mudarras remme ga ni Urwata ibn Mudarras. Ke Urwa be ha kene ke ya, a sedi Hajjatul Wada'i ŋa. Sahih. Idan a dan ke haditha qissa wa dangani. Urwa a ke ɲi gelli kannan xaxaye Tay dunkono. Sahih. Gida ɲugano watini Jabal Tay i kundin giran nerenye. An ga ta Tay qabila ni gelli Yaman. Yamani qabila i wani. Amma ken palle i giri Yamani, nan daga Mamlakatul Arabiyatul Saudiya, nan daga taxunon ŋa. Sahih, lahja i maxa, xanne i maxa, i xanne ke nta walla seren dambinne su dangani. I gonu ngiri nan daga ma Andalus. Andalus ni kannan xaxa Espanya a do Portugal. Ko ani Andalusia. Ay gon nga simane Espagne bane ani la, Espagne bane he. Espagne do Portugal kusuni Andalusia. Kusuni Islaminu marande ɲa di ma Alla ga dara kutu higa ɲa haxatin be Asalibiyun i ga da xalebunde ɲi kam. Honu daga nan kiɲono nga Ibn Malik i kun qabila kena gelli Tayya. Sahib al-Alfiya. Alfiya kaman xoni. I qabila kena gelli mani gelli Tayi. Amma as-Salibiyun, i gajaŋe ke noxondi yani, Ibn Malikinu, i kun xusantaxa, uruti dinanga, nangiri Espagne, kenga sare Espagne, wa hakada i debentin tuinte ɲani. Sahih, ken palle ari Masru nan dangi, ken palle nan daga Suriya. Idan Alla garo a sabati minna Dimashqa. Alla garo n sabati Dimashqa. Ken ga ni Halab, ken palle ni Hama, a da Alfiya n dabar no ɲi, ken palle a daga Dimashqa. A sabati nonga maga fatini nonga. Rahimahullah. Ken ɲa ni Alfiya ndi a ga na ti الموصول: ومن وما وأل تساوي ما ذكر، وهكذا ذو عند طيء شهر، وكالتي أيضا لديهم ذات، وموضع اللاتي أتى الذوات. Yani a qabila ɲa na di ila hada ke, i da semmen nonga. Masalan, ذو, ande bi mana sahib, ani kannan qaxay الأسماء الستة. Ibn Ajurrumi nu kunna ta الأسماء الخمسة. Baka ayati الأسماء الخمسة. Na sabinya han i kunta ken jatene. Idan ani ke a susu ko mante maxa, amma Tayi maxa, ذو a warni bi ma'na الذي. Arna mana ni yemmenga. فبئري ذو حفرت وذو طويت، معنى الذي حفرت والذي طويت. Idan Tayi qabila ni gelli Arabun qabilanga, ile silini Yamaniya, amma halle daga taxu gide gono kunga gidi xore ane watana da Jabali Tayi i ɲerenga, ila haja ka tangantengi i maxa. An ga to har lenki, qabila ni ɲugonano nga ila hajan tanganten ni maxa. Ku amiyenu ku benu haykene ke ya. I su, i bugu kannan xaxa di, i bugu lahajanu ko a di. Idan, masalan, Banu Sa'idi, Halimatu Sa'diya no qabila ke, Taifa, an ga na daga no har lenki, i lahaja ke tanganten ŋi maxa no ŋa. Warni kunni, salqa ŋi maxa, Arabu fasihanu ɲani. Idan, Jabal Tayi ga ba ŋa an ga na daga ken ɲa moxo ni. Sahih. An ga na ri Masru, lahaja be gi maxa, awa dambin coyni katta lahaja ɲuga. Imarat al Arabiya al Muttahida, Abu Dhabi. I ga lahaja maxa, i ga dambin coyni katta hoya. Yaman xalle ma'ruf. Jordan ado Suriya, ado Lubnan, kuni bani wa dambin coyni katta maniya lahaja bane ŋa. Mamlakatu Bahrain, al Iraqi, bilad Rafidain, lahaja ga maxa, Kuwait, dawlat Kuwait, ken ɲa moxo ni. Idan lahajanu ŋi maxa, amma lahajanu ku, idan ku amiyanu benu hakene ke, i ho gabe bu kannan xaxay lahajat al Arab, Arabunu ŋa lahajanu benu ga ɲi maxa nan xaso, amma ille ŋa rono i gonu ndi maxa. Idan yere be hakene ke, Urwata bun Mudarras Atayi, i qabila ɲen Tayi, amma i taxunte ɲi gire gono kunŋa, i watini kenda Jabalu Tayi. Ke go be hakene ke ya, dimma ke be yerte de ŋa ɲa Sayfullah al-Maslul, Aba Sulaiman, Khalid bin al-Walid, radiyallahu an Khalid. A ga da Uyayna bin Hisn, a ga yerte de hakatin be, Khalid ga da raga, warna da ɲa Abubakar da, a da kahu Khalid imman ka gundi nan tindaga. Khalid ga da Uyayna bin Hisn, a ga da raga, a ga da siti, a ga da sere be saxa kamma manu bura ŋa dalli Madina, ken ni Urwata bin Mudarras ya yi. Idan ke go be hakene ke, mawaqifunu ŋa da, fasongontaxunu ŋa da ŋa ni hari ŋa nta gilonde ɲa. A ken ɲa li faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. A ri faren ŋa minna Muzdalifa. A ga ri faren ŋa Muzdalifa, a ti ke faren da ŋa ni, alayhi salatu wassalam. A ti li na ŋiri o dingiran ŋa, ken ŋa ni Jabalu Tayya. Ŋiri no ŋa. Ndi ndu tampindi, ndi n ceti hon xaxa tampindi. Ma gide toxono ma ga nta ŋa sigi ken kamma. Riwaya ɲugo na ti ma ga nta ŋa sigi ken ne. Yala hiju winda ŋa ni wa. Warna da golli xota ɲa dabari. Gelle Jabal Tayi ma Muzdalifa. Gide so a sigi ken ne. Bate xore ɲa kene ke ya. A ti yala hiju winda ŋa ni wa. Ke faren da jaabi alayhi salatu wassalam. Yemme be ga na sedi o dan ke salle ya mana fajirin callen ŋa Muzdalifa. A toxono ŋa sigi ka hino ya, mo o daga haxatin ga kiɲe, a daga ka hino ya. Ken da ɲi a sigi ke kane Arafa. Sawana si ke ɲa ke di walla ɲa wuro di, a da ɲa sigi Arafa. Ke faren ta kama ŋa hijun timme, do ŋar ɲa ŋondun girinden xa ga ke ŋa dangana dangana. Idan, haditha ke manan ni, ko na xara, o na kitul laga. Wa an Urwata na, insha Allah. Na mugu Urwa maxa ibn Mudarrasi, Mudarras remme ga ni, radiyallahu anhu, Allah ga na dunge baka Urwa maxa. قال, a ti, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Allah faren ti tiganden do kisen ŋa kamma. من شهد صلاتنا, yemme be ga na sedi o sallen ŋa, هذه, o dan ke salle be hakene kay. Shurahunun da idrajun da bar iti, yani, faren xerexerenden ŋa بالمزدلفة, ti Muzdalifa ya. Mana suxuban calle ti Muzdalifa yi. فوقف, a kaman cigi معنا ka hino ya, حتى ندفع, mo o ga ɲontondini haxatin be. Sahih. A kaman cigi ka hino ya Muzdalifa, ma bire be o ɲontondi haxatin ga kiɲe o ga ɲontondini. وقد وقف, bati ken da ɲa kaman ŋa a sigi بعرفة, ti Arafa ya, قبل ذلك, ken kane. Mana a dan ken cikke kane. ليلا, a dan ken cikke ɲa Arafa uruwa di, أو نهارا, walla ken ga he a dan ken cikke a ɲa kiya di, فقد تم حجه, ke faren ti bati a kaman ŋa a hijun timme. وقضى تفثه, kitun cu timma dangani a gan xawa, ŋar ɲa ŋo ŋirindini ti kite be ya ken xa ga timme. Ma digamen kono moxo, a ŋar ɲa ŋo nden ŋirindinden xa ga ken xa ga timme. Warni, hincane warni ɲoda na ga tafathu ke, amana ŋani kebe ya. رواه الخمسة, karagonda hilla, وصححه الترمذي, Tirmidhi da sahandi, وابن خزيمة, a do Ibn Khuzaima. Idan at-tafathu, a ni kannan xa ga ya, leslindi mexe ɲani. Amma yere amanan ni kannan xa ga ya, nawtu gelli segeɲo, a do inte, a do hube tana ga ɲino gelli xobe ya. Yani hijana ŋa ŋa tanti segeɲon kuttu na toxo namuyen noxondi. Maka he, anta man ɲana. Anti segeɲon kuttu kentu na anta inte xa sini kuttu intenni. Idan anda duguta namuyen ŋa biranbe amani ɲana awa ku dengene. Ku dige ma dangani kan paxati xa ga bire kebe hiju ŋa na timme. Idan tafasa ke amanan peti a mexe ŋa yere manan ni kannan xa ga yi mana kiten timma dangani kebe gani kubenu ga ɲa gelli du ŋar ɲaŋondu ya. Mana kubenu ga ɲa ga nta gemmani dabari namuyen noxondi, inten cinden do segeɲen xesunden, kutunden ŋa, ken ŋa daga na dangan tasa. Amma ikhwani, ke hadisa ho hana, a ga ti a kaman cigi ken kane ti Arafa ya, ليلا أو نهارا. Sahih, wuro ya walla ken ga he kera ya. Arafa sikken ŋa joŋene kannan xa ga ya. Honu ti fajirin pancallen palle, honu ti kiyen bakken palle, ba'da zawal, jumhur ŋa ke kamma. Nanti ken julen palle, warni ke fare, ari na ɲan kanna mera, alayhi salatu wassalam. Ken palle, ari ura, waji urana, adi khutban qarano ŋa. Ken palle, a daga minna, Arafa, i ga tini dingira be dangan Jabalu Rahma, hara gana ke toxolle siligantay. Idan farelli no ŋa kan paxati ba'da zawali ken julen palle. Yere be hakene ke keni soxe goya jumhurun do Hanabila naxa. Sahih. Sere gane sasa ari Arafa. Ullu han paxatin ŋa. A siginon ŋa ken palle a kamandamani ɲa a daga. Ullu han paxati a siginon ŋa a halla daga. Amma huturon palle ari Muzdalifa. Yala hiju wa kamandaŋani wa ma hijun tada. Hanabila ti hiju ŋa danganen xa alayhi damun hore wa kamma. Ari no ŋa ullu han paxati a ɲa mexen kabu mexen tammu tamro bane. Intaha dangi ti mi a daga. Ma ke ayeti. Amma A ri Mina, Muzdalifa, a ri no ŋa wuturon paxati ŋa walla wuturon palla, a xo ne ri Muzdalifa. Amma kiyen ma jule na toxo Mina Arafa. Diga mar wuturo na kiɲe na toxo Arafa, a kelli no bete ɲeta, Ulluhan paxati a daga. Hanabila, i kunti dalle ɲa kene ke hadisa, laylan aw nahara, kiyera ŋa o ga na ti an naharu kiyera. Yara Allah tini ken julen palle a na Arabun xannen da an naharu kiyera ŋa wa. Nane kan nan xa kiyen cusu ko mante. Hanabila ti hore ɲa na kamma hijun cahante ɲeni o maxa wa hale. Jumhurun ti la. Hijun ta dangani. Na sabu ɲamaniya, Fare sallallahu alaihi wasallam a sigi Arafa kiyen julen palle. A tagatini, "Khudhu anni manasikakum." Naharan kebe hakene ra ga ti aw nahara, i ti laysa ala babiha. Amanan peti kiyen cusu ka humantenŋa. Amanan ni kannan kaga kiyen ɲugo mana na wutu kiyen julenŋa. Idan jumhurun ta kamanŋa a hijunŋa a sahante te ghairu sahih. A ga mundi hijun nan ce hay sagene katta Arafa. A ga da sigino wurondi, a na sigino wurondi, a halla na ra no ɲi Muzdalifa. Nxa nanti bete ke sikken bane ke en jule ma ɲinonŋa, ti hiju a kamanda, jumhurun ti hijun ta dangani. Ma Hanabila kun ti hijun ŋa dan xa horenŋa kamma. Ikhwani, yeren ke a milene katta jumhurun xalle ke. Sahih, jumhurun xalle ke, nke wa, nke a milene katta kenŋa. Na sabu ɲamaniya, yere Arafa raju, hojitante, a sikken jongene ken julen palle. Idan ken julen ma ke ɲinonŋa. Yala watina siga Arafa? La, ama siga, anta taxasina dangani. Amma madhhab al-Hanabila, i kun maxa hijunŋa da horeɲene, jumhurun ti hijun ta dangani. Nke a kahini jumhurunŋa. Amma xarlen ma do terinkanna nan poraxunŋa maxa kebe ga linganda. Daga da dalilenŋa na banganda, amma kebe ga bangin ke da, jumhurun xalle ke qawi, a sembenten ne da dalilun dangani. Ŋa ji ka hami sasa. Sahih, aw naharan, iskalu ke suna yerenye. Aw naharan, Hanabila ti, kiyen koni noxo ɲana ga sigino harande miltunu karagi, hijunŋa dangani. Makahe. Masalan, wona ɲa sere ana watuno ŋa, i da wutu ambulance ndi. I taranta toxo Arafa no ŋa. Mi dallima, Mina walli dallima, Makka yimmiya. Karama i da dangi da ri gelli suxuba. Makka ayeti. Ama sake katta minne Arafa yi. Urondi i da ri Muzdalifa. Hanabila maxa, mani na no ŋa. Ore ɲana hijun cahante, jumhurun ti la. Warni kiyen jule ma ɲinonŋa, wa hakaza kiyen jule halle ama siginonŋa. A ga ɲagan cigi, kiyen julen palle, harande wuro ɲedi. Awa sen xa ama siginonŋa. Idan Arafa sikken da wutu kannan xaxayi, kiyen jule ma, a na salle a nan paxati ŋa na ro, nan daga wara ma fajirinŋa. Sahih, Arafa sikken ni ke. Hube nda sigino wuro ɲa de an ciga Arafa, an pijun cahante ɲene. Kiyen julen palle hube nda sigino an pijun cahante ɲene. Sahih. Idan, yere be hakene ke ya, jumhurun xalle ke yonki ŋa milene katta ke. Amma iskalu hillandin na minna ke farenti, faqad tamma hajjuhu, haqiqa a kaman pijun ŋa timme. Walla soninko maxa bata a kaman pijun timme. Ikhwani, a sigi Arafa, na li sigi Muzdalifa, a hijun timme. Tawaful ifada, rukunu ɲani, gondo ma ɲani, a hijun timme kammo. Ha? Tawaful ifada wa no ŋa. Ma gondo ma ɲa heti. Taban a hijun pin timme kammo, hijun gondo ma wa no ŋa. Ikhwani, al-qadiyya laysat sahla. A ga ɲi sasa da wajibati go toxono, o na ti hore ŋa wasana. Sunna ga ɲi intaha, la haraja. Amma ruknu ɲani, tawaful ifada. وليطوفوا بالبيت العتيق. Ruknani tawaful ifada. Yere a ma dabari hana ke farenti faqad tamma hajjuhu, a kaman pijun ŋa a timme. Yala haditha ke sahante, sahih. Hadithan cahante ɲa. Sahih. Haditha sahen bange maxa tirindinda sahante ɲa. Walakin a toxo kannan xaxe. Kudo hon maxa daga marse nanti kebe hakene keya. Kebe ga ni Urwata bun Mudarris ya, ho ma hadisa ke ille baka maxa, ma ganta Shabi bani. Ay gonu nga ko ni nanti ke hadisa bani ana maxa hijundi. Hiju mu mancu su ko mante. Wona ti kendi duran pota nan ka sahante ni ma sahante wa. War na gonu daga na kunu kuna munde, sere bana nda Shabi bana nda hilla baka ma. Taban, Shabi bana nda hilla baka ma. Hadisa bana na maxa hijundi, o dunge tu ke suyi. A koni moxo be ga linganda. Nka yala sahante ni ma sahante sahih. Hadisa sahante ɲan. Hadisa sahante ti sere be ga na sigi Arafa. Ke faren ti sere be nda sigi Arafa. A ga sigi Muzdalifa ga da fajirin calli nonga. Siga ga tinga da ɲi nonga a kaman hijun caha. Mana hijun timme. Ke faren ta hijun timme. Maka ayati. O kunu nga nonga tawaf al ifada ma da bara hijun timme ne kam moxo. O na ti naam. A hijun timme. Ke faren digame lenjurun tay. Way be intadi. A timmante ɲan. Maka ayati. Yere mana ni kannan xaxa ya, faqad tamma hajjuhu, ay mu'zamu a'mali hajjihi, a hijun gollun po gabe a di ho xore kenga ken timme. Warna Arafa ken ɲan ho xore nga. Maka ayati, nan daga Arafa ke a xotenni, Arafa kota wa hirni xa. Kebe ga ke dalile sambendini. Arafa kota wa hirni manta hirni. Nawtu ken jule nga nan daga wara sadu ringe nga ngana daga keno gonda hay. Ken nga nan pirixa. Mawaga hiju. Tawaful ifada nda lingin kera ngani banan tammun kota na daga. A ga na linginda na wara banan tammun do banen kota. Anda linginda na wara kenco halle. Maka ayati, ay gonun ti tawaful ifada nga walla ma kam pakati ti ma kaso nga, kaso ke ga makaran, a ga menna ɲi hakatin cusu ko manten. To ano ɲugo daga ti sine ɲime mu ma tawaful ifada Allah wa dugundin. Kanna da bar tam maxa hoy. Ke nga la tono honne. Maka ayati, la garanna ma mungu da barenga. Du no hota dabari, mina mi to kusi kino honni kenge lampunta ngar nangita. Maka he. Idan, tawaful ifada, anta hirni, ko Arafa ga hirni moxon be. Yani anta hirni ti jawnge nga ko Arafa ga hirni moxon be. Banan tammun kota kulli tawaful ifada dabari. Banan tammun do banen kera dabari. Kera dabari banan tammun do hillo. Yala o di ko horatini ke a hijun nan timmanta banen pijunga. I ke a hijun nan cahanta banen pijunga. La, amma a kun ci ga Arafa, nke ma sigi Arafa. A ga kun da hijun dabari, nke ma hiju dabari. Warni alhajju Arafa. Idan Arafa kota a hirniya. Muzdalifa wuron kaga a ga hirniya. Amma tawaf al-ifada, a ga cinga ken dangani. Idan ke faren digamen ni ke ay. Hijun gollun po gabe. A do hibenu ga hirni gelli hijun noxondi. A da kun timmande. A toxo kan nan kaxay. Hibenu ga nta hirni. Hame kitadi. Kunte nga kane Jamratul Aqaba in kollan jinde daga na hijun gollun kutte kun nga kane. Arni kun dabari. Amma kebe ga, ku ga nan pirinta ha. Nga jike hame kitadi. Idan iskalun tere, honuna kiya hoyni anti no ko tanani. Ke faren ti a hijun gollun po xoru a di ho gabe a do kubenu ga hirni ti jonge nga kun timme. Nga jike hame kitadi. Wa qada tafathahu. Make a he diga mbana ne ke ani. Dungar ɲangondun kaga walla kubenu a ga ma gemmani dabari hijun noxondi mexe heti. Manan peti mexere, mexe ni a, an ga yanqini hijun namoyen noxondi. Nga yanqini na monaki. Amma yere manan ka sege ɲondo intundo kun xawarana ganta gemme kubenu ngiri. Idan a kiten timme kubenu girindinde nga may gemma dangani ti namuye nga a na kun kaga dabari ken kaga kiten timma dangani. Walakin a ma timme hana, o na ti taban a timme na sabu ɲamaniya. Hi xoru benu gano i ga hirni jongen di kundange a ga toxo ku benu ya kunta hirni ti jongen nga gana kunda bar dungar ɲangonten ɲeme. Idan a arno bane ke noxondi. رواه الخمسة وصححه الترمذي وابن خزيمة. Ma ke a yi ti. Idan ken palle o lo kita tanani. O harno kannan xa ga de waqtul ifada min Muzdalifa. Gillen paxatin ŋa, gujen paxati mana na girindi danya Muzdalifa. O gilli Muzdalifa kan paxati xa ga ya. Sahih. O ga bugu kite kebe di, dalile ŋa ni hube ga sembendini ke fare Abi Dawud di, من أدرك عرفة قبل أن يطلع الفجر فقد أدرك الحج. Amma Muzdalifa o gilli no kan paxatiya, وعن عمر, nan bugu Umaru maxa radiyallahu anhu, Alla ga na dunge baka maxa, قال, Umaru ti, إن المشركين, haqiqa hilla kapano ŋa, Umaru ti hilla kapano ŋa, كانوا i ɲi لا يفيضون, i nta girindindini, i nta gujini, فاض ni kannan xa ga mana فاض الماء, jinŋa a guji mana a juxi. Ma ke a yi ti, yere jama ke ga ɲontondini moxon be, an ti noxo jinɲana a ga na juxi, a ga me ɲontono. I nta girindinde ɲaana mana, i nta ɲontonde ɲaana, hatta nke nusxa be gi maxa intabihu a ti, حتى تطلع، تطلع، تطلع. Idan ken masin xataw ɲa, تطلع. حتى تطلع الشمس, makiyen ga ɲingi. Hilla kapano ɲa ke Muzdalifa kota. I nta gilli Muzdalifa makiyen ga ɲingi haxatin be. Kiyen ga na bugu haxatin be a ni na bugu. ويقولون, i wa tini, أشرق الثبير, sabiri gidi a ni. An ga na yirini Mina, awa an nogen banŋen ŋa, a ya ni Makka gidun po xoren ŋa. Sabir xoni. I wa tini sabir loxurayen di. Mana kiyen na ɲingi sabir kamma. I wa tini sabir loxurayen di. Amma yere be hakene ke ɲamare ɲa hakene ke ya. Sahih, ɲamare ɲa hakene ke ya. Yala yere giden ŋa a wa ɲamarni wa aljamadat, a wa ɲamarni wa. O wa ke xarana usulunun noxon di, ɲamare ŋa amana ŋa ni kebe ya. Aljamadat, ho simpinto, i nda ku ɲamari, amana ni kannan xaxayi, mana natay. O na tanga sabir, an na lo kiyen xuren di karama. Mana o na tanga kiyen xuren na lan kamma karama. Imrul Qais, ga ɲi wahalen noxon di haxatin be a ti, ألا أيها الليل الطويل ألا انجلي بصبح وما الإصباح منك بأمثل. Idan, yere be hakene ke, ألا انجلي, yala sera wuro ɲamarni nanti wuro, an xuren nan bugu wa. Mana i na tanga an xuren ga ɲi baka sasa ke biten bugu ba ko immen. Mana illen nan kare. Idan yere ga ga ke ɲamare be hakene ke amana ni natay ɲe. Amanan peti nanti i da gide ke ɲamariya. Jamadatinu i ga na ɲamare ŋa na ri ni i xibaren di noxusu. Hadamaren ma ɲa ga da ɲamare ke ɲa. An to a xuɲan ladi ɲamare ke manan ni kannan xaxay li tamanni amanan ni natay ɲe. أشرق ثبير, o na tanga tabir a loxurayen di sasa. Ar noxurayen di kamma warni kiyen ŋa na buga yani giri gillen ŋa. Kiyen xuren ki ɲa hana tomben kamma. Sahih. Yere, i digame gano ŋa Hafiz ibn Hajar, a ma kelli tere, i na ti كيما نغير، كيما أشرق الثبير، كيما نغير. O na tanga sabir, a loxurayen noxon di. Kudo, o na ɲontonde ɲa katta Mina ya, koyi, ku benu ga bamini suxuba ŋa, i ga daga na kuren ŋa, i ga daga na moxon be. Mana o do semben do jonŋen na ɲontonde ɲa katta Mina, o wa mundana daga no karama. كيما نغير ke mana ni ke ɲi. وإن النبي صلى الله عليه وسلم, haqiqa annabi ɲimme ŋa ti ga nen do kise ŋa kamma, خالفهم, annabi ɲimmen di soxe. فأفاض, a ken da ɲontonde ɲa, قبل أن تطلع الشمس, katta kiyen ŋa yingini. رواه البخاري, Bukhari da hilla. Idan, hilla kapanu ɲi ke ɲa moxo di. I kunta gilli Muzdalifa, ma kan paxati, ma kiyen ŋa mbugu haxatin. Ke faren di soxe alayhi salatu wassalam. An da fajir, a ga da fajirin calle, a toxo Mash'aril Haram, na duwa ŋa ɲa no ŋa ma xure ŋa bakka, N xa da ɲonto nda ɲa sado kiyen ŋa yingini. Idan an ga na daga hijun ŋa Muzdalifa kota, sigi xuren nan buga an ga hiti lampunte ya, an da ya kama ŋa ni soro lampunte ŋa gemme, wuron na gane walla xaso ŋa na huxilla, ma sere lampunte ga he, Muzdalifa kota fajirin callen palle a na duwa, an da miside ke noxun kita sire na ga manon kita, noxu su a ga no ŋa, ken palle, a ɲontonde ɲaana kiyen ɲingen nkane. Na sabu ɲa illa kapanu ɲi ke ɲa moxo di. A ga ti fa afada yere. O na tere al ifadat thalatha. Ifada, ɲontondu benu ga konni hijundi, afada, a da ɲontonde ɲa, i daga xo jinga gujini moxon be sikko. Qur'anan do hadithan noxondi, wa hakada intamana ya. Sahih. Ɲontondi hanan ni kan nan xaxay. Nangiri Arafa katta Muzdalifa yi. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس. Sahih. Idan, ken ni kan nan xaxay, nangiri Arafa, na li Muzdalifa, leke be hakene ka xilli nanti al ifada. Sahih. Hillandi ŋa no ŋa, i wa tini ken xaxa da al ifada. Ken ni kan nan xaxay, nangiri Muzdalifa katta Mina ya. Sahih. Nangiri Muzdalifa katta Mina yi, katta Mina ya. Idan yere a ga ti fa afada qabla an tatlu'a ash-shamsu, ken ɲa hakene kere, nangiri Muzdalifa katta Mina yi. ثم أفاض. Nke xallenti fa afada, a kun xallenti thumma afada, saga ken palla da ɲontonde ɲa. Idan al ifada thaniya, hillandi ɲa hakene ke keri hadithan noxondi. Athalitha, sikkandin ni kan nan xaxaye, nangiri Mina katta Makka ya, nan daga tawafil ifada dabari. O da gara, ثم ركب رسول الله صلى الله عليه وسلم فأفاض إلى البيت. Idan, al ifada hijunda nuku sikkiya. Nangiri Arafa katta Muzdalifa yi, keri Qur'anan di. Nangiri Muzdalifa katta Mina yi, ari hadithan di, o ay ken hadithan di. Sikkandin ni kan nan xaxaya, nangiri Mina, na li Alkaba, na li tawafil ifada ndabari, ken man mandiya, ken sikkandin ŋa. Wa hakada, a ga dalilen cabati hadithan di, ثم ركب رسول الله صلى الله عليه وسلم فأفاض إلى البيت. Ken hanni kan nan xaxay, xarle manke na maxa ɲaŋana afada ŋara no xusu Arafa do Muzdalifa na gani key. La. Arafa do Muzdalifa na ga, a koni nanti ifada. Muzdalifa do Mina, a koni nanti ifada. Mina do Makka, a koni nanti ifada. Nangiri Arafa katta Muzdalifa yi. Nangiri Muzdalifa katta Mina yi. Nangiri Mina, nan daga tawafil ifada ndabari, kusi kisuni maniya, ifada. Idan maxa ɲaŋana afada, afidu, yufiduna, maxa ɲaŋana ŋara no xusu, amanan ni Makka ka, Arafa katta Muzdalifa la. Idan yere be hakene key, ŋa jikki xarlemma ŋa hami bicinne kitta kedi hara gama gabo. Idan haqatin kiɲen xawna ke timmandi. متى تقطع التلبية؟ Kan paxati xa gan labbayka konne ŋa ga kutini. Sahih. وعن ابن عباس، نمغ عبد الله مغا أسامة، أد أسامة ابن زيد، زيد رمغني، رضي الله عنهم، الله غنا دونغ باكي إيمغا. كونو مغا سرو نغتي. عبد الله أد عباس، أد أسامة، أد زيد. مكايتي. إلا الله غنا دونغ باكي مغا. قال إهلتي. Ko Abdullah ado Usama, لم يزل النبي صلى الله عليه وسلم, annabi ɲimme magiri tigannen do kisen ŋa kamma, يلبي, a ga labbaykan konne ɲaana, حتى رمى جمرة العقبة, ma jamratul aqaba, a ga ken ngullana haqatin be. رواه البخاري, Bukhari da haditha ke hilla. Ma حتى رمى, hatta ke, ma ga jamratul aqaba, ma ga a gullana hillo ano maxa sharxundi. Ho hana حتى شرع في رمي جمرة العقبة. Ma ga joŋene jamratul aqaba gullanden ŋa. A ga da joŋa haqatin be a da labbaykan kutu ken paxatin ɲa. Walla ken ga he حتى أتم رمي جمرة العقبة. Ma ga Jamratul Aqaba sirinde ŋa ga timmandini haga timme. Ken paxati ɲa na ga da labbayka n toxono ŋa. Idan, sharhunu hillano maxa, o jitanten ni ho hana ke ay. Fare hijunde alayhi salatu wassalam, a da labbayka n kutu kan paxati, a ga Jamratul Aqaba sirinde haga timme, ken paxati a da labbayka ŋa ra. Hijana ŋa labbayka n kutunu yere ɲi. Umra ngume ŋa labbayka n kutunu minna, ande tawafu njongana Hajar Aswadu dingiran. Maka yeti. Na sabu ɲa hillandi ko ta jitante ti maniya marjuh. Na sabu ɲa fare alayhi salatu wassalam, a ɲi kabare ɲa ɲana kahini maniya. Kahini ko cuncelinden ŋa, a may labbayka konni. Alayhi salatu wassalam. Idan hijana ŋa labbayka ŋa laminna biranbe a ga na i xenne Jamratul Aqaba selinden ŋa. O na ke bane ka hay war na do ko a jongini me ya, inshallah. صفة رمي الجمرة ووقته. Jamratul Aqaba, a gullanden maxan kuton ŋa, a da haxatin ŋa. Ikhwani, Jamratul Aqaba, Al-Qustalani a ta do hillo ke a baka me di. Jamratul Wusta do Sughra, a di wa baka me di. Sughra ni kan nan xa ke a misile ke te Masjidil Khifi tete ke. Idan na andugan ke Wusta, ke bane Jamratul Aqaba. Maka he, a di wa baka me di ti hinu dantantoya. Ho hanan ni kan nan xa yi banan tammun kota bane an cedini. Gullande ɲana Jamratul Aqaba bane. Maka he, Wusta, Sughra, da gullene a kota. Sahih. Hillandin ni kebe ya. Jamratul Aqaba, sikken ta ɲana halle tanga duwanna. Amma an ga na hotugunden ce da an ga man ɲana, an ga se sembene tete ŋa, an ga duwanna warni ken xara. Naxandugan ken ŋa kundun ŋa, amma Jamratul Aqaba, fare ŋa ra seda ma siga halle nan duwa. Idan nan ciga halle nan tanga duwanna, serinde ke halle nan daga sigi tete ŋa tanga duwanna. La. Ken tano, a di bugu me di hillandin ni ke. Sikkandin ni kebe ya, a ken ŋa, a wa warandini kan paxati ya, ullu han paxati ŋa. Yani banan tammun kota, maki a heti. A wa warandini ullu han paxati ŋa. Na sabu ɲa kubenu ga na giri gelli lampunto ŋa, i ga na ri gelli wuron noxondi wa gullana walla fajiri laxen ŋa. Ku xa ga na ri kiye ɲingen palle wa mani ɲana i wa sedinde ɲana. Amma ku banu be hakene ke banan tammundo bane, banan tammundo hillo, a do banan tammundo sikkon ŋa, sedinden ta ɲana ma ken julen palle. Ka hini soxe ŋa ke masala di. Sahih, inshallah, o warna dingiran ŋa, sasa fitina ŋa woti ke siri. Yala wa gemme banan tammundo bane, tammundo hillo, tammundo sikko, on daga ko cunce di gelli suguba wa. Kafe minita nan dagi sedi nan cagar no la daga hiya. Yala wa gemme wa. Ma a ha hillandi ayi makiyen ŋa na jule hakati mbiyani. Maki a he. Sasa soxe ŋa bo ke di siri siri. Inshallah warne anta dallana. O wa jagana non inshallah ta'ala. Inshallah. Keni man mandiya sikkandi. Naxatandi kebe ga Jamratul Aqaba do hillo ke baka me di. I wa ken gullana a wureran ŋa, na gulla ti wureran ŋa mana dingira be gide gantano ŋa, an ga tu gide ɲa ɲa tete ŋa, sasa i da kun girindi bakano ŋa. Na gulla ta wurera ke ya, ken ni mustahabba, ku xa ŋa di gulla ti noxu mustahabun ta noxu su. Idan Jamratul Aqaba, wurera ke dingira na gulla ti yere ŋa, ken ni mustahabba, warni faren da gulla ti no ɲe. فرمى من بطن الوادي. Amma sasa mustahil, i da su ɲorondi ya. Gide ke i da ken girindi bakano ŋa. I da ken cu karana bugu bakano ŋa na non dabari. Sasa ga me ya ga ŋa yi الجسر العملاق. Ke pongi xore be hake no ŋa, no ŋa sasa. A giri bakano ŋa, ولله الحمد والمنة. Ken ne be ga ɲaŋo dangani no ŋa sasa. Idan, Al-Qustalani, a ken ta baka, a do kutuka baka me di tukuna gatiya. وعن عبد الله بن مسعود، نمغ عبد الله بن مسعود مغا رضي الله تعالى عنه، الله غنا دونغ بكا مغا كالان كغاني. أنه ننتا كنغا عبد الله دي. جعل البيت، أدا الله كنيا عن يساره بكي إنو جمغا. ومنى، أدا منى عن يمينه بكا إتي مغا. Idan sasa a ga na ta da Allah kanya mana Makka wa da Minna. Makka wa no kenni. Mina wa da minna, Mina wa teyendi. Idan Jamratul Aqaba hajjon koyinten ŋa ken ŋa. Sahih. Mina wa teyendi, Makka ken ŋa minna no kenni. Sahih. ورمى الجمرة, a da Jamratul Aqaba da sedi, بسبع حصيات, ti koccu ɲeriya. وقال عبد الله بن مسعود ti. Sahih. Warni da na karnde ɲa ɲa kamma nan ta da ke sedindi moxo dabari. A ti هذا, kebe hakene ke ya, مقام الذي, ndan ke sigi dingira be n ga ra koccun cedi, ke ya ni yemmen cigi dingiran ŋa, الذي, yemme kebe, أنزلت عليه سورة البقرة, i ga da Suratul Baqara yanqandi yemme be kamma. Ko, Xare sallallahu alaihi wasallam, ho ho ma yanqin ke dan ken kamma. O ga na ti ho yanqo wa garna. Fare. Walakin, man na ga ma ti da Qur'ana mu man yanqanda kamma. Wa ni intabihu, na sabu ɲa Suratul Baqara hijun kiti gabe ati. Ma ke a hiti. A da hilla gadi, واذكروا الله في أيام معدودات. Ken na kannandi Suratul Baqara. Idan man na Suratul Baqara ga konnen do kocci sede ke, man na ku walla me. Awa Abdullah bin Mas'ud hay ga da ŋariya. Nanti kocci sede ke a ga ɲaana ti hebe ken ni hinkonŋe ɲi, Alla hinkonŋe. Ken pinkonŋe dalilen na minna. Suratul Baqara, واذكروا الله في أيام معدودات. Ma ke a hiti. Idan yere a ti Suratul Baqara ga yanqa yemme kebe kamma alayhi salatu wassalam, yere a na sigi dingiran. Idan Ahl Sunna wal Jamaa ke moxo ani. An ga na hibe ɲa, i ga na ti kundu he dalilen pay. An ga na hibe toxono, an ga ma ɲa, i nda ti kundu dalile, hube ga ko i ni na dabari. Ma ke a hiti, n ga na kebe dabari, an ga ni n turni, n ga ti ni dalilen pay. N ga ma kebe dabari, an ga na ti manna, n ga ma ke dabari, n ga ti ni dalilen kini ŋa, n ga dabari ni ti dalile be. Ma ke a he. N ke mancen kota me ɲen tadi, ken tadi, ken tadi. Ma ke a he. N ga ma dabari, an ke n ga na ri, manna n ga ma jaman xiri na ke ɲa na ke na ti, a ɲa ŋa ke lingin dan xa dalilen kini fare n ga da dabari no kube. Ma ke a he. Ahlu Sunna wal Jamaa xoron tere ke a kam. O ga na kebe dabari ndo tir ndo dalilen pay. Ibn Mas'ud ti faren cigi dingiran ni yere ay. Ke ɲa ndi siginde yere. Idan o nda kebe toxono ŋa, an ga na ti manno ga da ke toxono ŋa, wa ti ni sasa, an ke n be ga ti nan dabari, o na ɲa mundun ti dalilen ŋa. War ni n ke ke ma dabari, a dalilen ti maxa. Xa xo an ke ɲa ga mundan dabari, a dalilen li ti. N ke ga da kebe dabari, n na ke ɲa dalilen ko nan dangani. Amma an xa ga ti ni n na kebe dabari, a ɲa na ken dalilen kinni. Batiyen noxondi. An ga na batiye ko jonŋa, o na ɲa tirindin dalilen ŋa. An ke nda yirdu yugo dabari, walla an da hi yugo dabari, o na n tirindini an ga da ke ɲa dalilen ni kannan xa ga. Maxa ti a ya xa ga na xa dalilen li tu, tuwano moxo ku nta tirindin dalile de, an ke n be ga da batiye ke dabari, a ɲa n tirindin dalilen ŋa. Amma o ra ŋa, an ŋa i na ho mini, an ŋa kambundini, o ta an ke n xa ga na ke kambunu mani. Sasa ɲa no tirindin ti dalilen ŋa. Ewa xa dalile, n ke o na minni ŋa kambundini. Ke haramu ye xa na ke ɲa ku, mini hondin kambundi wa xa na ku ɲa haramu yen koyini. Ɲa na xa mundun ti dalilen ŋa. War ni lesli niya, honu dagante ɲa no dangani ma dalilen ŋa na kebe haram. Na doro ke goro nda xa da ho kone wa xa dalilen dan ke doro ke haramu tengani. Ndin kan dabari moxo go de a ga ti xa da xa dalilen kini ŋa, n ka ke a dan kunda haramun tengani ti kebe. O na, na xa tirindi dalilen ŋa. War ni lesli ni kebe ya, honu dagante ɲa no da, kiccudu honu, dagammu honu, ho ho nda minne. A dagante ɲa no da ma dalilen ŋa na ri na kebe haramu. Ida n ke na lesli ɲa kamma a dagante ɲa ni dangani. An ke n be ga ti na harama, a ɲa na dalilen li tini sasa. Amma lesli ndi batiye, batiye, lesli ndi haqqe be ga kina ga ti batiye, ke ɲa ni batiye ŋa, a ga nta ho kapay. Lesli ndi batiye, o nta kappa ken ŋa. An ke n be ga na ho ka hayna dabari, o na ɲa tirindini. War na n bugu leslin kamma, leslin ni Alla ga tono i batu moxo be, faren ga da koy moxo be alayhi salatu wassalam, o na dabarini kunduɲe. Nxa sasa an ke ɲa n bugu, an do yirdu royi, an do me ɲero, an do royi gona me ɲinonŋa, jagon nan kare, a te nan gabo, jaman nan gabo. Ma ke aye, an ɲa do kelli katto sasa, an do hotana jonŋa dinandi. Sasa o na ɲa tirindini dalilen ŋa, ewa. Kanda ko holi ŋa be ga me sasa kundu. Amma ali ŋa ɲende. I ga ho gabe ana no. An do ke linŋoye xoore be ga me sasa an ga ra ro dinan di. A xo na xunto sonno menen kan dalile. Wani lesilin niya, o nta Alla bata moxo su ma, a yimme ga do ɲamar nan to ni batu moxon be, a do fare alayhi salatu wassalam a ga do ɲamar o na batu moxon be. Sasan ken dan kallen ka dalilen kinoyi. An bugu lesilin di. Amma al muamalat, ken ɲa ni ga tini al ibadat, sere be ga na bate jonŋa, o na ɲa tirindinti dalilen ŋa. Amma al muamalat, golɲa lemmaxu, mana hibenu daganten ŋa no dangani, sere be ga na ti wa haramunu, sasan ken xa an tirindin dalilen ŋa. Idan Abdullah bin Mas'ud, a ma bate ɲa dabari, i ga ra na kare ɲa kamma, sasa kon tirindin dalilen ŋa. A yan tirindin de, a di dalilen ko a ti Suratul Baqara ga yan xayi me be kamma sigi dingiran nere. Idan, an ga na Jamratul Aqaba sedini, gella an ga na kita Makka wa, an nogendi, Mina wante nda an jonkoyinte ŋa yi asire nda an ga ma kita xa fo wontan. Muttafaqun alayh, Bukhari do Muslim gemu haditha ke kam. Sahih. Wa sallallahu ta'ala wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.